Salom, horasma dihita saluhuna. Hurian itu hata, nah hina holongan di bagasan guarni itu hata Yesus Kristus. Tarlumobima dihamu amanami nanami, suang songoni na posubulung. Naud dope hamu marminggu di huriata hakabi pesinto saon. Hami siap parhaladuni huriata. Pasahaton selamat datang madihamu, selamat beribadah ma tuata ma totong na mga ramoti. Tapuji ma tuata marede mahita siap bukuede nomor 74 ayat sada 1 ayat 3.
Tuhan Yesus Kristus, doho goar nito di perbadia, na tumapalangi doho tanoon. Amin. Songonodo ninna Tuhan Jehovah, hehe maho marsinodang maho, ay naroma na manodang iho, jala hamuliaon ni Jehovah besar di atasmu. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan debata amana marasi roha, hudok hami mauliati tuho sian nasa rohanami, ala di jauho hami sian hahulomon Tuhan tiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya diraja itu tim nabadiai mahami, asalam gadda haporsiaon nami, jala asalam badia parangen nami, unang marlidang binahenni portibion, asa sahat hami rabdoho akan porsia di guarmu, Tuhan oduan nasora suda, marhite-hite anak haulongan niroham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita. Tapuji matuhatta merede mahita siapukwede nomor 393 ayat 10 doho ayat 14. Amen.
Tatangihon ma pati ini debata imana diene sian 5 Musa 10 ayat 12. Nuaing pe ale Israel ahado na pinangido ni Jehovah debatam sian ho nda asal marhabiaran ho tu Jehovah debatam jala marparange ho disaluhut dalan na uhuk marroha hahulongon mida ibana doho mangoloi Jehovah debatam sian nasa roham doho sian nasa ate-atem ima sahakna atong rak mahita mangidogogo siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahum bartupati mi amen. Tapuji Tuhata merede mahita. Bagasan uduk dohot serep niroha tatupo timadosata tuadupan di debata martang yang mahita ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo na suatu dosan pardenggam basa doho jala rodi saliling nililing na do asini roham saya marpamuati maroham di hajatun nami jala sai unang be ingot akka dosa nami ay jujud do hami mardosa maradupon ho jala jujud do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalsion nami di hatam ale Tuhan Jehovah say unang paingot-ingot pangalsion nami unang alang asini roham say urupi hami ho ale Tuhan debata hatuaon nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisanya kadosata. Songonodo pakaholongi ni debata di pertibion. Pola do anak nana sesedai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsia di ibana. Asa hanguluan na saleleng ni leleng na di ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amin. Puji Tuhan ta, mare demaita. Hatani debata naga beturku epistel di Bingguta Sadarion ima na tersurat di pesalmen 20 sia mamuka sianaya sada sahat tuaya 10 sada laus tajaha ma marsika sorin edde sian sidapit lehom matu jahuba hamu ale akka anak ni debata lehon matu jahuba hamuliaun dohot hagugun suara ni jahuba do di atas ni akka aik debatani hamuliaun parohon ronggur jahuba do di atas aik akka nabulun suara ni jahuba do upunokon akka hau ares jala di punokko jahuba do akka hau ares ni Libanon suara ni jahuba do manggurasahon jilam ni api
Suara ni Jehovah do mabahen marasar akatini jala di palanga do akatobak jala sudena di bagasan joronai madok hamuliaun. Lehonon ni Jehovah do sugut pargogo tu bangsonai. Tupahan ni Jehovah do sugut bangsona mardame-dame. Ima sahak ni hatani debata di hita atong martua ma natumangihon hatani debata jalan peopsa. Amin. Tapuji matu hatta mari demahita. Taha tidak kumaha porsiautai songon nahina tidak kon ni dongata saha porsiau di sadok portivion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama parkugono suatu dosan natu palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak debata Jehovah na sesadai imana tinubuhan na si Maria naga begabe asiaton di perbadia andorang saubuhan ido tuhata natumaun nagani di banguhuman di silatus namate terpajal di bana di hau pinar silang natua tuban waturu tano namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hundul kusyam debata Jehovah amanai parkuku na suatu dosani disima ibana pai mamulak suku tanahon manguhumi halak na mangulu do namate au porsia diton di probadia jala adung sada huria nabadia huria tukani halak Kristen akan nabadia doho diasan di dosa doho dihatai nama do mulak mangulu suku dang ni halak nang mate doho dihanguluan na sudah amin. Tapi gay matiting di huriata Salam. Selamat Natal do tahun baru madita salu na manginang. Huriani tu hatta
Sadarion Minggu tanggal 8 Januari 2023 titing di Huriata HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda di Minggu sada dung Epipanias topik hategoran di debata di pahot di bagasan Yesus Kristus. Poin na parjolo hobbar tudata na masuk tu Huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasan minggon godangna 40 halak. Hata ni debata ima na tersurat di Titus 2 ayat 14 ay dilehod do dirina humokopita asa ditobus hita sian nasa hajahaton asa urasonna di diri asa urasonna diri ni bangsoi naung ibana na punasa na olo makadapoton aka ulaun na denggan tusude ruas ni Huriata na marulang tahun di bagasa minggon di pasatami selamat ulang tahun ma semoga panjang umur sai tuatama nama dongani hu nama masu-masu. Poin dapat duahon jemaat baru mamukka saderion gabe ruas ni Huriata ma keluarga Jupikar Ependi butar-butar inang Dina Febriani Boru Samosir Rosian Huria HKBP Sintanauli Resort Immanuel Distrik Saplopat Tebing Tinggi Deli Maringanan di perumahan Pelita Pitu Blok H1 nomor 36 Sambutan masuk sektor 5. Poin dapat tuluhon jemaat pindah mamukka sadarion pindah Huria ma keluarga Rinto Halomuan Siahan Inang Nela Boru Banjarnahor pindah tu Huria HKBP Tarakan Resort Tarakan Distrik 27 Borneo Maringanan di Jala Provinsi RT 19 nomor 23 Makroman sektor 5 Napaupaton Ruhut Parmahanio Pamisangyon Mamukka sadarion honahu Ruhut Parmahanion Pamisangum ma Jeffrey Simon Perez Simajuntak anak Niamata J.A. Simajuntak inang baru pangaribuan sian sektor onom di sia lamar bagas nasida tu ugamo na asing. Poin na palimahon rapat parhalado parartaon do dewan-dewan. Di hari Kamis tanggal 12 Januari 2023 pukul 10.00 WITA dipatu pado rapat parhalado parartaon rapdohot ketua Dewan Koinonia, ketua Dewan Diakonia, dohot ketua Dewan Marturia. Pinangidohom matu ganu parhalado parartaon dohot ketua Dewan Asaroma dohoti rapoti maringanan di konsistori. Napaunopon rapat parhalado resort di hari Jumat tanggal 10 Januari 2023 pukul 10 sada wita dipatu parapat parhalado resort pinangido matu ganu parhalado resort asa madohoti rapoti maringanan di konsistori. Napapituhon perayaan Natal dot undangan akan diadakan perayaan Natal umat Kristiani dan Katolik Sekaltim. Kami ulangi akan diadakan rapat perayaan Natal umat Kristiani, PGI dan Katolik Sekaltim yang dilaksanakan pada hari 13 Januari 2023 pukul 17.00 WITA bertempat di gedung plenari Stadion Sempaja. Salinai jahami undangan perayaan Natal umat Kristiani, PGI dan Katolik Sekaltim yang akan diadakan pada hari tanggal 13
Januari 2023, 17.00 WITA, tempat plenary hall Stadion Sempaja, di Pangidoma tu Ganup Hita Ruas Nuhuria Asamadohoti Prayani, dilaksanakan di gedung plenary Stadion Sempaja di Sempaja. Na pewaluhon persembahan Natal dan Tahun Baru keluarga, ibadah Minggu sore, jadwal pro kantor, organis, dohok titing perhepengon boy mataida di lembaran titing, naungadong di Hita Ganup, songonima titing di Huriata, sai di pasu-pasu tuhata ma Huriana, martangiang mahita. Mauliate doh puji-pujian di pasahar rohanami tujolom nabadieli Tuhan. Di sudena dengan dibasam madongani hami sahat tu tahun nebaron. Nang di manogotona le Tuhan didongani asinurham dohami boitol has tu bagas ni huriamon. Lau mamuji pasangapok guaram nabadi. Dilekoro dihami le Tuhan cuaca nadinggan nang partikia pele Tuhan. Ali Tuhan de bata menaminar bangsa di benua Gijang. Dumubi mele Tuhan nang diloko ari dihamili Tuhan boitol hasami tu tahun 2020 mamulus tahun 2022 le Tuhan. Beko mardalan dohok dengan huriauna le Tuhan. Lumuwi male Tuhan di perayaan Natal na di patupa di gereja na le Tuhan. Perayaan Natal ama, perayaan Natal sekolah minggu, perayaan Natal na poso remaja. Boy mardalat doho dengan le Tuhan, dak kurang manangahape. Alani madok mauliate dohami tutangam munabadia le Tuhan. Nang di perayaan Natal di tanggal 24, perayaan Natal umum tanggal 25 bodo mardala doho dengan le Tuhan. Sudenai huilalahami holan sian wasom na sun balgay do le Tuhan. Abay ni boy hami marsonang-sonang di huriaw na le Tuhan. Tuhan de batama nami na marhabangsa di Banua Gijang nang tutaunoppe le Tuhan. Neng madala lima hami di tahun 2022 atau ngale Tuhan tutangamu na badi mau pasatami sude panggulmiton ningulu nami asa bay mahami ali Tuhan merdala doh dengan di tahunon keluarga ni setiap keluarga pribadi lepas pribadi asa hutangamu na badi mau pasatami ali Tuhan sudena panggulmitan ni ngulu nami ali Tuhan. Tuhan de bata manami namara bangsa di Banua Gijang tangiang pangodianon nami buanon nami doli Tuhan kaya nakon ni huriam na di bagasa parsikolan dongani jala pergugoy manasida le Tuhan kaya nakon ni huriam ya nakon nami bay may nakon nami ali Tuhan kaya nakon seolo ajar le Tuhan biar mida Jehovah manasida le Tuhan asa nasida merdalan olan di tangamu nabadi ya Tuhan. Tuhan de bata manami narabangsa di Banua Gijang nang kaya nakon ni huriampe na met bamay bur magodang swaksongoni manangaka naposo remaja toktong madongani kaya nakon nami ya Tuhan. Di bagasa taunon upasatami makaya enak kon ni huriama le Tuhan asa homa na madongani sa luhu na le Tuhan mapargogoyhon na le Tuhan mapargogoyhon ruas danak ruas na poso ruas na magodang akan natora sa le Tuhan ruas ina pargogoy ma di rumah tangga nasida le Tuhan buoy mangulahon akka tugas na sebagai ibu rumah tangga nabuhay gabi akaina si partangiang makainanami ali Tuhan suaksongoni manang natoras ama
Toktong mapargugoy sa luhu na ama ni Huria mo na Tuhan. Asa mardalan do denggan parumatanggaon ni setiap keluarga. Nang perdalanan ni Huria peboy mamardalan do denggan ale Tuhan. Alana di horhon akka rumah tangga sian name metido ale Tuhan gabe mardalan di mana tu na luas bahkan sampai tu masyarakat. Alani do ale Tuhan bolo denggan do keperdalanan ni ngulu ni di setiap nama keluarga atau Tuhan tarida man no ninang di Huriana tarida may muse pakorhon ninang di masyarakat pi ali Tuhan. Alani do kami mangido gomos ali Tuhan asa sa ngani ma luhu na akka ruas ng markeluarga nang akayanak ko pesa luhu na ali Tuhan. Jala pargugoy manasida patao manasida mangulahon na denggan ni ali Tuhan. Patao mahami mangulahon akka na hinalomohon ni roham ali Tuhan debata. Tuhan debata amanamin na marabangsa di Banua Gijang. Buanon namin ng jemaat ni Huriamon na marulang tahun di mingguon. Atong ali Tuhan dia karuas ni Huriam na marulang tahun. Toktong Asya Kodo gajang ni umur ali Tuhan atong leoma dia ka dongan namin na marulang tahun hasehaton na siya ko ali Tuhan. Asa marlas ni roha ka dongan namin na marulang tahun di bagasan tikaw na ali Tuhan. Tuhan debata aman namin na bangsa di Banua Gijang. Bonon namin nang ditikyo na Tuhan ima keluarga amang Jupikar Ependi butar-butar ng inang Burusamo sirali Tuhan nang rapa do nasida di bagasa tikon gabe ruas na baru nasida di Huriaon atau ngali Tuhan di parjupangan nami ali Tuhan nagabe marap di bagasa Huriaon atau saybay ma keluargon gabe keluarga nadinggan nademak nasida marsaur di Huriaon ali Tuhan. Tuhan debata amanami na marabangsa di Banua Gijang. Naksongoni pedi keluarga rinto halomoan siahan inang boru bajar nahor na pida nasida ali Tuhan keluargaon tutarakan atau ngale Tuhan dinganan na baru pe toktong say dongani jala pargogoy keluarga ali Tuhan. Buanon namin oleh Tuhan nang di keluarga ni amang Jaa Simajuntak ali Tuhan nami di yanakon ni nasida ali Tuhan nang naso sa dalab bidot Huriaon ali Tuhan atong ditikyon upasata mima asa mulak maibana li Tuhan didikina ima Jeffrey Simon Perez Simajunta kali Tuhan asiroham Tuhan nang di amanami pe say leoma li Tuhan ketabahan di amang Simajunta kali Tuhan nang inang pe asa margogo na sida di suasana na di adopan ni amang ya li Tuhan. Tuhan debata aman namin orang bangsa di Banua Gijang. Saksoni do nang direncana perayaan Natal nanang dipatupa ima melalui PGI Kristiani do Katolika li Tuhan. Ima dipatupa tanggal 10 Januari nali Tuhan di Stadion Plenari Sempaja li Tuhan. Ali Tuhan asa ganuk manian setiap ruas ali Tuhan maddohoti perayaan ali Tuhan ruas ni Huria Sentosa ali Tuhan. Ali Tuhan nami orang bangsa di Banua Gijang. Buanon nami do nang ruas ni Huriam na ditikyon. Ulo tungadong na dibagasan akka pergumulan ali Tuhan na dibagasa persahidon. Say homan na maddaon di akka na marsahit ali Tuhan. Leo mahamalumon di akka
ama namin na namin ng ros ni Huriam na dibaga sa kagalon ni pamatang ali Tuhan. Lumuwi ma ros ni Huriam ali Tuhan. Ima inang nyonya tubing borosinaga ali Tuhan. Natongon na sida marsahit nga pola tung leleng ali Tuhan parsahit ni. Ali Tuhan nami, upasatami tutang amuna badi ina nami ali Tuhan. Sai pergugui jalalyo mahi paso na ali Tuhan. Lumuwi ma di ama nami ng keluarga na mangurus inangon ali na nangakatangan ni dokter paramedispe sa elyo mali Tuhan. Baim mali Tuhan margugo akka pangubation na dipatupan ni akka paramedis. Gabi marhamaluman ina nami ali Tuhan. Lumuwi ali Tuhan di anon botari neng berencana do ima amang padita dohot amang situa na baban madulo nasida tu bagas nasida lau patupahon marulaw na badia le Tuhan sai pergugui male Tuhan bui merdala do dinggan alai makorhon hai pasum maduhu nanian aka na dipatupan naksinakapan ni rohanami ali Tuhan. Tuhan di batama namin narbangsa di Banua Gijang nang dia ka amanami pe na namin ng marsahid liling ali Tuhan. Sa pasatami matutangam mo na bedi. Asal yung mahamaluman jala hay pasun dia ka manami na nami. Dia ka ruas ni Huriam ng marsahid. Apola tung liling ali Tuhan. Tuhan di batama namin narbangsa di Banua Gijang. Gurang donya na nagsipangiran nami tujulo mo na badai. Alay papangan nami gok dosa dole Tuhan. Alanido mangido kami tujulo mo na badai. Jumulo sa dosa pangalasan nami ali Tuhan. Asa tamatang yang elel nami. Alay urasi mahami sa dosa nami ali Tuhan. Marhiti tenam Tuhan Yesus jalo matang yang nami. Amen. Tapuji matuhatta, marede mahita siap buku de nomor 67, puhuk ma tapasaha piliata. Hosana, Diu
Kami ni debatana sumurung siang saluhu na roha. Imana mangaramu tiak hati-hati do pikiran muna. Ibagasa Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras ma dihita saluna. Ala suasana tahun baru do peon. Tong ma dohonon nami selamat tahun baru ma dihita saluna. Urian itu hata ni debata. Ima turpuk jamita di tonga-tongata marhite parsaurata di tikion. Ima natar surat di Matius bidutolu. Mamuka maisian ayat 10 tolu. 1 ayat 10 pitu. Sono mahatan itu hata. Denggama tabayutihut. Di bagasan rohat tabi. Matius bidutolu. Ayat 10 tolu. 1 10 pitu. Didi si Yohanes Tuhan Yesus. Ujui maro Yesus yang Galilea. Tu batang aik Jordan. Lau padidihon ibana. Tu si Yohanes. Alema jua do si Yohanes di dokma. Au donian patut di diomu. HP horoho madapoton au. Ale di dok Yesus ma madok ibana. Songoni ma jolo. Ay tamado tapajongjong. Nasa hati goran. Dungi dioloi ma ibana. Asa dung tardidi Yesus pitor hehe ma ibana sian aiki. Jalamuka malangit. Jadi tarida ma mijur todini dewata. Songo darapati. Sumonggopi ibana. Rapita ayat 10 pitu. Laos makuling ma suara siagijang. Didokma odo anakku haholongani. Halomoan ni rohaku do. Ima hatan itu hata. Urian itu hata di bagasan Kristus Yesus. Tarlumobi songon di tema di parsaurata. Hati goran di debata. Di pahot di bagasan Yesus Kristus. Hawa kamang do taminang. Nunga walu hari hita memasuki tahun 2020 toluon. Jala boy dohonon. Na pasti nunga adong hal-hal na istimewa. Pasti sudah ada hal-hal na indah. Pasti sudah ada rancangan-rancangan di tonga-tongata membahas perdalanan di tahun 2020 toluon. Pasti ada suka, ada duka juga yang bahkan kita hadapi ke depan 2020 toluon. Suku-sukuna di tonga-tongata BH dung waluarion adong dope keluarga na berbadai di tahunon. Adong do berselisih paham di walu arion. Berarti dadana adong do peyake ala sipa musudi. Ketika kita mau melihat bagaimana kebahagiaan itu, apalagi titik tolak nunga walu ari tadalani ngoluon, nah pasti ada juga rasa yang tidak nyaman 8 hari itu. Ada juga rasa kebahagiaan, ada juga rasa sukacita, bahkan ada juga rasa yang sangat menggembirakan di tonga-tonga ningoluta. Itu bisa dialami sudi jolma. Bahkan itu bisa saja. Mulai mengkatai kita taringot tu kebahagiaan. Perlu kita kembangkan bagaimana kebahagiaan itu. Di tonga-tonga ni pardalanan ni rumah tangga. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutaon. Yang pertama, asa sodak koinang, asa bahagia hoamang, asa di bagasan lasti roha, semua anak-anak hidup itu harus saling menerima. Jala memang saling menerima, odo kunci utama, boy mengatasi semua perbedaan. Kunci masalah perdalanan persoalan hidup itu bisa teratasi. Utama kita untuk mengatasi perbedaan itu saling menerima. Pasti boy dohonon baik pasangan suami istri pasti berbeda-beda memiliki karakter, memiliki kebiasaan, memiliki pemahaman, dan mungkin saja ada budaya-budaya yang berbeda.
sian na asing, apalagi boido pakirimota, marumah tangga masogo yana koku, HP berbeda budayanya. Ini juga bisa akan terjadi, tapi kunci utama dari semua itu adalah saling menerima. Napaduahon, bagaimana kita masuk dalam setiap perdalanan ningolut tahun, waluari nunggata bolus. Bahkan ini juga menghantarkan kita untuk lebih panjang lagi perdalanan ningolut tahun. Dan taboto kamang, tuhaduan, gumodang arsak tae. Dan taboto kamang do minang, gumodang aka panol solion, gumodang aka hapariron, gumodang aka sitaonon, boy songgot tuhita. Ikon debatado, nagabi ojahan ni saluhut na porsea. Yang berikutnya saling menghargai perlu. Kalau memang saling menghargai itu berhubungan dengan rasa hormat satu sama lain. Songni kepada anak-anak juga. Alai masuk mahita tutur puk tahun. Walau naking walu ari. Kita pasti sudah mengalami beberapa persoalan atau apapun. Jika Tuhan berkenan masih lebih banyak lagi yang akan kita lihat. Sonari di waluarion nunga godang taida nauli. Ale ke depannya kita akan melihat yang lebih besar lagi, yang lebih dahsyat lagi. Lehononi di batatu kita. Amin. Walaupun kita sudah masuk di tahun 2020 tolon dengan berbagai hal yang kita alami, namun kita belum tahu apa akan yang terjadi di Bagasan Ngoluta. Memang banyak orang, termasuk aka napistar, aka ahli-ahli nujum, aka nabisuk, mangaleon aka pamikirion, taringot tu akan hal-hal yang terjadi untuk tahun 2023. Alai na pasti itu pun belum menjadi satu kepastian. Itu semua hanya prediksi. Itu hanya perkiraan. Dan suatu kemungkinan terjadi juga. Bodo pamikirion, doh padapot itu biarlah mengurupi hita. Asa taparade ngolut taon. Asa taparade diri taon. Majalo ahana masa naik kosonggot tu hita. Ahado na songgot tuau taon otahe. Ali Tuhan, ahado na yang nasonggot tu pinoparhu sadari taon. Ahado na masa tu pinoparhu taon. Las ni roha do manang arsak ni roha. Itu bisa jadi juga perkiraan. Pamikiro dok padapot dok madisi masai. Alebihado hadiriota majalo pardalanan di tahun 2020 tulon. Alehoti tadi bagasat Tuhani. Molo nasoringga siap pertanyaan ale Tuhan. 2020 tulon lasohyabi absenau. Ala dilekodo pasu-pasu tuau. Ale Tuhan dong calo situa au ikon lam ubur juma au. Dong gabe pangurus ina au lam tubur juna ma au. Gabe ruas ni HKBP au tabba manian burjuku. Naharuar siapa mangakon akapuda ma. Dakaleau be naharuar. Yang keluar dari hidupku, yang keluar dari apa yang aku lakukan harus menjadi sukacita untuk orang. Ima padan. Danggabe gutu-gutu, gete-gete, dot hajuk katon, nasipata, mia di tonga-tongata. Napaduahon, jika kita menyadari bahwa tahun ini masih gelap, songona holom taida tahunon, asing, dung tanggal waluon, lasera na holom donoaing, kobang lau Yakope, laswadong mangalang, tamu pe swadong naroin na, boido holom, kan?
Wah, nga habis ko bangloyang muna inang. Holom do kan? Berarti holom do ko bangloyang muna. Boy do masay. Ay bahado na ngake. Nga walu hari herana holom do huida. Inataw pe songo nangali-ngali dung walu hari 2000 biasana sa jinggon inamusekan. Di walu harion songo nasing natakon. Hape di tahun 2022 song nima sodap na gayana no aing ado na masa itu bisa jadi perkiraan asing tayo pusianuan na di tahun 2022 burju no aing alay dung 2020 na takangan no aing na budo masa ikan walu ari pe ngaboy dinilai halak kita adong do sada keluarga kamang do tominang di dokma tuaw songonon. Kabiasa do jam 00 ibadah keluarga. Saya dedehon nang salputan naburuki. Anggo sahalion di tahun 2020 tolon sepakat do inatai pae unang mata patupay. Carita do keluarga tuaw. Alidak pala babua margahe te. Babua mah? Jadi dung di dok kosongonon. Unang beta patupa ibadah-ibadai. Anong toki-tokin otik-otik tertangis so minta maaf. HP so habis tu tanggal sada may pasta biho awin na. Jadi sepakat makeluargai stop. Jangan adakan ibadah nang salpu tahun na buruki. Anong pe babua husipote margahan no nganing. Tapi itu pergumulan juga. Ala memang banyak orang mengharapkan tahun baru jam 00 disitulah memulai pembaharuan perilaku baru, parsauran baru, pakatayon baru. Harapan orang itu. Alai dung marhasotan ido persoal keluar sudah sampai 15 tahun atau 20 tahun rumah tangga kita hanya cukup di jam 00 itu hoamang tangis. Alai setarusna honama mabelbali. Ini juga pergumulan. Jangan-jangan kita juga tidak mampu hanya holan rutinitas do ditanggali patu paun ibadah. Tapi tidak dihidupi satu sama lain. Catatan akamang. Mulubuya tong. Di tonga-tonga tahun. Lam tapau 5 parsauran. Alanido turpuk tahun mengurupi kita, membantu kita menemukan siapa yang akan dapat dengan benar mengurupi ngolut tahun. Dan mungkin jolmai kotopu mengurupi kita. Belum tentu sahabat kita yang bisa membantu atau menolong kita. Bahkan banyak juga orang bisa saja menjatuhkan kita. Ala ise dona mengurupi kita, ise dona mengurupi hoinang, ise dona mengurupi hoamang. Di tahun 2020 tuon, ima Yesus tuhatai. Taida majo. Sian hasere poni roha, rodo ibana majupangi ima si Yohanes Padidi. Molo si Yohanes Padidi melakukan baptisan kudus karena orang mau bertobat. Alena pitantu pani si Yohanes tu Yesus dadai. Holan laho pasi kopon parsuruon ni dewatado. Asa patar ima dewata. Rodo Yesus sia Galilea tu sungai Jordan. Nabadia do Yesus sing. Namarmulia do ibana. Marhuaso do ibana. Alai rodo imana rela pajupang laho tuak kajolma songot si Yohanes laudi diona. Sebenarnya kalau dilihat dari semua tingkah laku dan perbuatan kita terhadap dewata, terhadap sudia kajolma, tidak ada yang boleh kita buat alasan agar Tuhan datang menjumpai dan menemui kita. Alani holong narodo ibana majupangi asa dididi. Akamang rodo Tuhani
pajupang di bagasmu. Akamang inang rodo Tuhani majupang parsahitommu. Akamang do taminang Tuhan akan datang berjumpa dengan hidupmu, dengan persoalanmu, dengan pergumulanmu yang berat. Jangan katakan Tuhan tidak pernah hadir dalam hidupmu, tapi kamu harus yakini Tuhan menghampiri hidupmu. Boido, dunia ini menilai seakan-akan Tuhan jauh. Seakan-akan Tuhan tidak ada. Alek kodohonommu do siam mata ni hapor siammu, jonok do Tuhani di buku. Atau tahun 2020 tolu, iko gabe tahun oluk-oluk do diau. Amin. Bah, marolok-oluk do ita tahun 2020 tolon. Ima. Napa duahon muse. Ibana do Yesus itu yang menjadi perdamaian manusia dengan Allah sehingga dia mau dibaptis. Bukti. Na olo do Yesus gabe si pardamai manusia dohok debata jelas sian peristiwa yang terjadi di bagasa turpuk tahun saat Yesus dibaptis. Tidak mak. Muka do langit. Molo didok naking langit terbuka, muka do langit ini. On mempunyai karena keberdosaan manusia yang selama ini sebagai simbol bahwa sebenarnya tahta kediaman hamudiaon ni debata tertutup salilingon. Sekarang langit itu terbuka. Langit itu terbuka dengan lebar-lebar. Artinya adong do hubungatta dohok debata. Artinya adong do parsauratta dohok debata. Artinya adong do hubungan intim tadu debata. Nah salilingon tutu do langiti herana abba do pasu-pasui. Di tahun ini langit akan terbuka laho mangusehon lastiro hati hoa kamang do tominang. Langit akan terbuka memberikan kesembuhan buat orang yang terluka. Memberikan kesembuhan buat orang yang mengalami sakit penyakit. Langit akan terbuka buat orang-orang yang selalu rindu. Di bagasan ngoluna sihol ni rohan. Haroro ni Yesus. Patuluson. Parsurion ni di bata. Langit yang terkunci dan tertutup rapat itu terbuka. Artinya komunikasi jolmai dohok debata nungga ukabe. Atong bihaka mang komunikasim tua mangudam. Atong bihado komunikasim tu tetanggam. Atong bihado komunikasim tu ale-alem. Atong bihado komunikasim kepada sahabatmu, saudaramu. Masihkah ada mertua yang naolo mangatuki si matuana? Masihkah ada parumain mangatuki? Masihkah ada orang tua yang selalu menekan kehidupan anaknya? Masihkah ada anak yang menjual orang tuanya? Masihkah ada orang tua yang tidak mencukupkan kebutuhan anaknya? Masih adakah anak-anak yang tidak taat kepada orang tuanya? Ini menggambarkan nungga ukap hubungan nadinggan doh debata. Komunikasi sudah dibuka oleh Tuhan. Komunikasi nunggalam dibuka. Idang adong betilana di tahunon saya holan nasi si benuaingon. Boluboy tahun 2020 tolon. Hola Jupang Mekel. Amin. Wado era na dang Mekel maul doa mo Mekel ba. Jupang Mekel lima intina. Jupang lempar senyuman. Amin. Oh si pata molo Jupang ni jalang di garejai. Na baro inang ima damang. So na bongka si malolong mi toy ma. Tuluari tulubor ngin tangis sawamang. Kalau marnida pangalaho niya matay. Si pata
naikuta di kodok. Ale asi rohaku inong napi nga mate ina tu dia naman nongan ina. Ale se mula-ula do rohaku tu Ivana. Tahe buria pus dunia nama ngamatakin na muse. Mari komunikasi. Nabriku nama kamang dot taminang. Todi ni debata didok songo darapati. Roh Allah bagaikan burung merpati yang songgop, yang turun ke atasnya. Ini adalah satu bukti. Waso di dewata, laho mangulahon perdamaian. Orang tidak punya kuasa apa-apa jika roh Tuhan tidak ada. Atau todini debatado pada mehonau do toa kamang do tinang. Todini debatado na miat diau. Gabibui au memaafkan kamu. Roh Allah yang ada pada diriku sehingga aku mau berbagi. Habe molos adong to di debata. Memang marsiatu kad do hita do marsialangan. Tapi karena roh Allah yang membuat kita hidup bersukacita. Pernyataan padohan sia surgo didok di ayat 10 itu. Odo anakku. Haholangani halomoani rohaku do ibana. Ini membuktikan bahwa Yesus itu yang dipercayakan Allah laho pada mehok kita. Ibana do na mengajari hita laho mangulahon. Hobar tulomo rohani di Bapa. Jala odo na di pasahat Yesus tu si Yohanes padidi didok di ayat 15. Songoni majolo ayat tamado tapajongjong nasa hatigoran dungu diului ma ibana. Jodoh hita mabiar. Jaladangolo hita mabahin akan adenggan ala taida karena kita melihat memikirkan hal itu bertentangan berlawanan dengan kebiasaan. Alehatan itu hatta sadarion palwasok kita asa taulahon padohan ni debata di tonga-tonga ningoduta. Logika harus kita percayai melakukan semua kehendak Allah. Nah patoluhon jika firman Tuhan dengan jelas menyatakan bahwa Yesus yang diperkenankan anak Allah laho mamasu-masu ngoduta. Boydoh nota ibana do mangurupi hita HP madalani tahun 2020 tuluan. Alaya kamang ado respota. Apakah jawaban kita? Songon pernyataan do sikap ni tuhatai. Namar mulia do ibana. Hata ni debata masa dario mangurupi hita. Merespon mengalusi suku-sukun pabahena di debata. Itulah yang menjadi teladan dalam kehidupan orang percaya. Hiduplah dalam kesetiaan dan hiduplah juga dalam kesederhanaan. Itu sangat mulia. Dia satia do ibana. Jala porsea do ibana tu dibata. Walaupun banyak ancaman, cobaan, dia tetap setia melaksanakan tugas tanggung jawab. Hita pe songonima. Taulah homa tugas do tanggung jawab ta. Songon siuto Tuhani hita di bagasan nguluta. Mangolu do Tuhani. Alebihado hita ikom mangolu di bagasan haserepo do ngulutaon. Jadilah kamu menjadi teman sekerja Allah. Laho pasikopon menggenapi kehendak ni debata. Akamang naparpudi masih atur pokton. Apakah upah dampak yang kita terima jika Yesus kita perbuat menjadi penolong? Apakah dampak yang akan naik kota jalo molu Yesus itu nagabe sodang di hita? Ikon idaut tado jalat taidaido ima pabahinan di debata. Didok mahita anak kon ni debata ala nunga taulahon parsurone.
di pasu-pasu mahuamang. Do tuamuinang, do naposo bulung, akada danak, lahumad dalani tahun 2023. Gudang dosi hubasomu, gudang dosi patu paumu, gudang dosi bainomu, alay ingot, unang tading ngolum, siat debata. Amin. Molihat Tuhan dia sini rohan doh pasu-pasum, napalwasok kami majalo hatam sadarion, dipatuduh kodo Tuhan, ima marhiti-hiti, lasni rohan dihami, gabibui hami mangatusi hatam, marhiti-hiti padidion ni si Johannes, olo doho Tuhan dididi, hola pasikopon, akka parsuruon ni debata, atong nunga hujalo hami baritam, diukapodo langit, gabibui adong komunikasi nauli na dinggan marhiti-hiti hoa di Tuhan tu debata, atong sarihon ngolunami, pasu-pasu hami Tuhan, lahomad dalani, tahun 2023 di bagasan hagogoon na siyako. Na pasti godangdo huday hami na tonggi. Na pasti dang masotong saya dongdo akan napait. Alay paluas mahami Tuhan. Madalani akan napait. Alay dang daw haporsyon nami siyako. Molotung rope na tonggi. Unang igabi pagi jakor rohanami. Ada gabi pakyon nami makan na tonggi. Gabilas ni roha hopar tulungan ni roham. Pasu-pasu akan natumua leo nakagajang yumur ali Tuhan. Pasu-pasu kay anakon do sudita sisi holot nami leo nakalas ni roha do gogo dihan. Sahat di homa parsoran namion marhiti Kristus Yesus sama nang dosa nami. Amin. Mari de mahita tapasa ma pilihan. Jesus Kristus Hidup Raja Dinabakti di amanah Mangkong bisa sudah Mangkong bisa sudah Jalan asal Ajo
bata amanami na di bano gijang, hodo harurani saluhut si leon-leon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolo. Pasu-pasu may jala ramuti asal parhasia kami pilihan un. Pati bulo na rejamu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Atalam mutadahami gudang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau niati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Di bano gijang saya pinarbadi ama goarmu saya romah harajamu saya saut malam meneroham di bano atongan sona di bano gijang lehon matu hami sadarun hangulo siapari sisa dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami tu gitu pangujunan palu ama hami sian pangan. Di bagasat dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodako Tuhan di bata ma bohina tuho jalasi ma rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho. Jala di pasar Roma damina tutodim. Amin. Selamat hari Minggu, selamat tahun baru mak di hita saluna.